Yo. Oke, ketemu lagi di YouTube channel. Sekarang kita akan membuka AC Inventor Green dengan tipe Oke. Dengan tipe GWC 05 F1. Ini Inventor LG. oke. Kita buka Oke, remote. enable kartu garansi. Terus ini untuk dalam yang untuk ion Oh iya. plasma cluster. Untuk Inventor Green ini ada bawaan kabel sekitar 4 meteran lah. Kalau untuk tipe-tipe lain nggak ada. Inventor. Oke, untuk video kali ini dalam membuka AC itu sekian. Kita ketemu di video berikutnya dengan cara pemasangan AC. Sekian, terima kasih.